Done. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله
ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون ये आयात सूरह नूर की हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि मोमिनों का कौल जब उन्हें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाया जाता है ताकि वो उनके दरमियान फैसला करे, ये होता है कि हमने सुना और इताअत की और यही हैं जो मुराद पाने वाले हैं। Bu Nur suresinin ayeti kerimeleridir. Allah-u Teala der ki müminin sözü kendileri Allah ve Resul'e davet edildikleri zaman ki onlar arasında karar versin diye onların cevabı şu olur: biz duyduk ve itaat ettik ve ancak murada erenler de bunlardır. Her kim Allah'a ve onun Resulüne itaat ederse ve Allah'tan korkarsa ve onun takvasını benimserse ancak bunlar başarıya ulaşanlardır. Onlar Allah-u Teala adına yemin ettiler. Eğer bizi emredersen mutlaka çıkacağız. Sen de ki yemin etmeyiniz. Gelene göre itaat edin. Yahut emir bel maruf yapın. Çünkü Allahu yaptıklarınızdan daima haberdar olur. De ki Allah'a itaat edin ve Resul'e itaat edin.
नेक अमाल Eğer geri dönerseniz Resul'ün üzerinde yalnız kendisine yükletilen sorumluluk var. Sizin üzerinizde de aynı sorumluluk vardır. Sizin Allah-u Teala ne kadar size yüklettiyse ve Resul üzerinde de daha fazla bir sorumluluk yoktur açıklamak dışında. Her kim aranızdan iman ederse ve itaat ederlerse Allah-u Teala onlara mutlaka halife yapacaktır yeryüzüne. Daha öncekileri halife kıldıkları gibi ve onlar için kendi dinlerini, kendileri için sevdiği dini de mutlaka kuvvetlendirecek. Ve onların korku durumundan sonra onlara emniyet durumuna dönüştürecek. Onlar bana itaat edecekler. Benimle birlikte hiç kimseyi ortak koşmayacaklar ve hiç kim ondan sonra da şükürsüzlük ederse, nankörlük ederse, nankör olanlar da bunlardır. Ve namaz kılın ve zekat edin ve Resul'e itaat edin ki siz merhamet edilesiniz. इसी हवाले से Mayıs ayında Ahmediye cemaati için मैं अपने अपना मजमून रखा है çok önemli bir gün vardır. Yani 27 Mayıs günü 1908 bu da hilafet günü olarak cemaat arasında kutlanmaktadır. दिल हिला देने वाले दिन था बहुत सौ के ईमानों को Aynı bununla alakalı olarak वाला दिन था daha 3 gün vardır. Ben bu konuyu seçtim. को बेचैन कर देने वाला दिन था दुश्मन के 26 Mayıs 1908 günü Ahmediye cemaati için nasıl ठेस पहुंचाने का çok korkutucu, üzücü bir gün idi. Birçok insanın imanının serseme koydu. दर्ज हैं Bazı insanları rahatsız etti. Düşman için de cemaat üyelerinin kalbini ve hislerini zedeleme günüydü. इस्लाम के İnciltme günüydü. Ahmediye tarihinde Ahmediye düşmanlarının öyle hareketleri yazılıdır आपको ki insan की तरफ मंसूब कर hayret eder onu okuyarak. Bir insan बहरहाल bu derece kadar da düşebilir mi? Onların yaptıkları hareketli Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra yaptıkları hareketleri görünce 27 मई bir Müslüman olarak adlandırılacağına Resulullah Rahmetüllil Alemine isnat edeceğine yine de böyle hareket edebilir mi birisi? Ama yine de 27 मई का दिन जमात अहमदी के लिए her birisi kendi fitretine göre davranır. Ancak खुदा ताला के हज़रत मसीह 27 günü से किए गए वादे 27 Mayıs günü Allah-u Teala katından onun kudreti ortaya çıkar ve 27 Mayıs günü Cemaat Ahmediye cemaati için sekinet ve emniyet mesajı olarak geldi. कमाल कर Yüce Allah'ın Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözlerin बस जमात अहमदिया की tamamlandığının müjdesini getirdi. कोई आम दिन नहीं है Ve düşman इस दिन की बड़ी अहमियत है ve düşmanı kendi ateşi içinde yakan bir gün olarak geldi. जब हम Onun müjdelerini, sevinçlerini yok edici olarak geldi bugün. उम्मत Onun için Ahmediye cemaati için bugün genel bir gün değildir. बड़ी हसरत से Bu günün çok önemi vardır. तरफ देखती है बल्कि Ve bunun önemi daha da çoğalır. हसरत से Ne zaman देखती है biz खिलाफत कायम Hz. Resulullah'ın gaybi haberlerine bakarsak müjdemiz daha da çoğalır. Ümmeti Müslüman'ın çoğu कई दफा अपनी से कोशिश कर चुके हैं çok hasretle Ahmediye cemaatine bakar. लेकिन Hatta hasretten daha fazla haset vardır. Hasret yerine haset, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम çekememezlik dememiz lazım. Ki bunlarda hilafet vardır. की नाफरमानी कर रहे हैं Ve onlar bundan mahrumdurlar. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Onu ये फरमाया ortaya çıkarmak için birçok çabayı sarf ettiler ve etmeye devam ediyorlar. Ancak yine de daima başarısız kaldılar. बर्फ के तो Onun için घुटनों çünkü Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in पास जाना önceden verdiği söze karşı davranırlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediydi. कि वो पूरी हो जाए Ne zaman Mesih ve Mehdi ortaya çıkacaksa kendinizi eziyete koyarak kar üzerinden de sürünerek gitme mecbur olursanız yine ona gidin ve benden ona selam söyleyin. इस वक्त
इनकी वजाहत Sonra नहीं करूंगा। onun alametlerini de beyan etti. लेकिन Bunlar tamamlanırsa नाम मानने वाले anlayınız ki iddiacı doğrudur. कि उन्होंने Bu alametler दुनियावी hem मसलों की göktendir hem de yerdendir. या Birçok defa नाम निहाद cemaatin önünde konulur. Cemaat muhaliflerinin önünde de bunlar konulur. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Şu anda ben onların detaylarına girmeyeceğim. Ancak करने की वजह से kabul etmeyenlerin şanssızlığıdır ki onlar नहीं किया maddi maslahatlardan dolayı yahut sözde dini ulemaların korkusundan dolayı yahut Hz. Resulullah'ın sözlerine kulak vermeyişlerinden dolayı बड़े हुए हैं yalnız iddiacıyı kabul etmediler. Aksine तक बढ़ गई हैं sert bir şekilde अल्लाह के इस फिरिस्तादे के खिलाफ निहायत गंदी और मकरूह किस्म की जुबान इस्तेमाल की जाती है इंतहाई कई किस्म sert bir molla düşmanlıkta çok ileri safhaya varmış olanların korkusundan dolayı पुकार पुकार hükümetler o kadar ileri gittiler ki वक्त का Allahu Teala'nın gönderdiği bu zat aleyhinde खुदा ताला son derece çirkin ve mekruh dil kullanılmaktadır. Çok mekruh bunların işleri olur. करते चले जा रहे हैं Bütün bunu bilmelerine rağmen ki हर मुखालफत zaman geleceğin zamanını açık olarak doğrulamaktadır. पिटाई ऐसी है Allah-u Teala mucizelerini de göstermiştir ve mucizeleri de hala da göstermektedir. Alametleri göstermektedir. Yine de Allah-u Teala'nın gönderdiği zata muhalefet etmeye devam ediyorlar. Her muhalefetten sonra बहरहाल yeni bir azabın içine girerler. इस दिन की Ancak अहमियत है yine de inat vardır ऐलान ki muhalefeti terk etmek istememektedirler. फरमा चुके हैं Onun için वो मुअय्यन तारीख के साथ तो नहीं bunların şanssızlığı değil ise de ne denebilir buna? और मसीह मऊद की बेसत का Kısacası पहले ऐलान फरमा söylediğim gibi bu günün önemi vardır ve bunun ilanını Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem फरमाई kendi bir gaybi haberinde vermiştir. किस चीज की अहमियत Kesin bir gün olarak değil ama gelecek olan kendi aşığı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişini önceden ilan ederek sonra hilafetin zikrini ederek Hz. Resulullah ilan etti ve gaybi haber verdi. Bundan daha kuvvetli hangi şeyin önemi olabilir? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में नबूवत कायम रहेगी Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilan ettikten sonra Resulullah'ın bir hadisi vardır. नबूवत कायम होगी फिर अल्लाह ताला जब चाहेगा इस नेमत को भी उठा लेगा Hz. Hüzeyfa radıyallahu anhu beyan eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki aranızda peygamberlik kalacak Allah-u Teala'nın istediği kadar. Ondan sonra onu ortadan kaldıracak. Sonra दूसरी तकदीर के मुताबिक hilafet ala minhacir nübüvvet yani peygamberlik yolunda hilafet olacak. Sonra bunu da kaldıracak. आएगा और Sonra onun kaderine göre bir eziyet verici krallık olacak. मिनहाज नबूवत कायम होगी İnsanlar ondan eziyet duyacaklar ve sıkıntı duyacaklar. Sonra bu devir bitince बस ikinci kaderine göre ondan daha kuvvetli bir şekilde bir diktatörlük söz konusu olacak. Sonra Allah-u Teala merhameti coşku haline gelecek ve bu durumu da yok edecek. Ve ondan sonra tekrar hilafet ala minhacı nübüvvet yürürlüğe konacak. Ve bunu söyledikten sonra Resulullah sustu. जो मिनहाज नबूवत पर Onun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi peygamberi hakkında beyan etti. Sonra hilafet-i Raşide'nin geleceğini beyan etti. और दुनिया ने देखा कि पहली चार खिलाफतें जो खिलाफत राशिदा कहलाती हैं किस तरह दुनिया की जावशमत से दूर Minhaj-ı Nübüvvet और खालिसतन लिल्लाह yani peygamberlik yolunda अल्लाह ताला की रजा को ilerleyen olacaktı hilafet. सामने रखते हुए Ve dünya gördü dünya insanları ki ilk 4 hilafet फिर किस तरह hilafeti Raşide olarak isimlendirilen nasıl हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की dünyanın haşmetinden uzak haliseten Allah rızası için Allah-u Teala'nın rızası daima gözlerinin önünde bulundurarak दौरों में hilafet emirlerini, işlerini yaptılar. Sonra nasıl
kelimesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan ettiği bir söz gerçekleşti. कम इज़ार रसा और बाज़ में ज़्यादा इज़ार रसा बादशाहत नजर आती है। Yani bazı devirlerde तो खिलाफत राशिदा के बाद az ve bazı devirlerde fazla ये बात यहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हुई। krallık, padişahlık Müslümanlar arasında görmemiz mümkün. हमें इन बादशाहतों में देखने में नजर आता Az eziyet verecek, sonra fazla eziyet verecek krallığı है। görüyoruz. बादशाहत का दीन से Sonra Hilafet-i Raşide'den sonra bu krallık söz konusu oldu ve bunu da biz gördük. Resulullah'ın bu sözünün tamamlandığını gördük. कि जिस तरह हमेशा Zulüm ve haksızlığı da gördük. Bu padişahlıklarda biz gördük. अपने बंदों पर Tarihi okuduğumuz zaman bunları görüyoruz. Krallığın दौर के बाद dinden daha fazla अल्लाह ताला का रहम dünya ile meyilleri vardı. और जुल्म सितम का दौर खत्म हो Sonra dedi ki और फिर nasıl daima तला मिन हाजिर olmaya devam etmiştir. Allahu Teala और इसके बाद आप kendi kullarına merhamet eder. इस हदीस पर गौर करके Bir karanlık devrinden sonra देख सकता है yine Allahu Teala'nın merhameti coşku edecek ve zulüm devri bitecek फिर कम ve sonra बादशाहत hilafet ala minhacı nübüvvet yürürlüğe konacak ve ondan sonra Resulullah sustu hadiste beyan edildiği gibi. Bu hadis üzerinde dikkat ederek her insan görebilir तो फिर ki hilafet-i Raşide hakkında dahi Resulullah'ın sözü gerçekleşti. हो जाने Sonra az eziyet verecek padişahlık, sonra diktatörlüğe benzeyen bir krallık hakkında da sözü tamamlandı. Zulüm eden padişahlık hakkında. आखिरीन में से भी आखिरीन में Sonra दूसरी कौम onun son kısmı hakkında भेजेगा bütün alametlerin tamamlanmasına rağmen यानी खिलाफत अला मिन हाजिर नबुव्वत ve bütün Allahu Teala'nın मान şu ilanına rağmen पैदा फरमाए ki ve aharina minhum lamma yalhaku behim, yani ahirin arasından dahi और वो गालिब और ikinci bir cemaat içinde de Allahu Teala Resulullah'ı gönderecek. O da ashabıyla daha gelip birleşmemiştir. Yani hilafet ala minhac-ı nübüvvetin malzemelerini Allahu Teala tekrar ortaya çıkaracak. के समान Der ki ve huvel azizul hakim, Allah-u Teala üstündür ve hikmet sahibidir. और खिलाफत अला मिन हाजिर नबुव्वत Onun için Allah-u Teala'nın hikmeti balige bu karar verirse ve rahmeti coşkuya geçerse, अहमदी खुशकिस्मत हैं geçtiyse padişahlığından Müslümanları kurtaracak, वसल्लम के Müslümanları इरशाद की हदीस की पेशगोई की necat verdirecek Müslümanlara ve hilafet ala minhacı nübüvveti yürürlüğe konursa Allah-u Teala aynısını yaptı bu zamanı gelince. Onun için biz Ahmedi şanslıyız. वहाँ हम Ki उसके आखिरी biz ne zaman Hz. Resulullah'ın हम इस बात पर sözüne ve hadisin önceden verdiği ilk sözünü destekliyorsak, ona iman ediyorsak यकीन और कामिल रखते हैं ये बात पूरी हुई। ve onun tamamlandığını görüyorsak, हाँ हज़रत सल्लल्लाहु aynı şekilde एक और biz onun son kısmına da inanıyoruz. Biz bu söz üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in के इस फरमान कि आखरीन मिनहुम लमा यलकु बिहिम biz sözüne inanıyoruz ki onun sözü %100 gerçekleşti. वाले हैं जो भी उनसे Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in başka bir hadisi daha vardır. ज़माने के हालात और तमाम निशानियों को पूरा होता Allah-u Teala'nın bu sözü ki ahirine minhum lamma yalhaku behim, मौत पर ki ahirin arasında da bazı insanlar olacak ve ilklerle görüşecekler ve Resulullah zamanında onlarla görüşemediler. Biz buna da inanıyoruz. Zamanın durumları ने नबीउल्लाह कहकर पुकारा ve bütün alametlerin tamamlandığını görerek मेरे और मसीह gelecek olan Mesih ve Mehdi Mevud aleyhisselama da inanıyoruz biz. अल्लाह ताला Hz. Mesih Mevud aleyhisselatü vesselam मबूस होने वाले को Resulullah'a bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nebiyullah lakabını vermiştir. Sonra dedi ki आने वाला मसीह benim ve Mesih aramda başka bir peygamber yoktur. अलैहिस्सलाम
Sonra ahirine menum ayeti kerimesine göre कि जिल के Allah-u Teala ahir zamanda नबूवत का gelecek olan Resulullah'ın geleceğini beyan etmiştir. Sanki gelecek olan Mesih-i Mevud Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in कंधे पर हाथ रख içine kendisini kaybederek, kendi zilli gibi ortaya çıkarak इन लोगों में से होगा गैर अरबों में nebuvvet mertebesine ulaşacaktı. ईमान के गायब होने और सैयद Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem निशानी भी बता bu ayetin detaylarında Hz. Selman Farsi'nin omuzu üzerine elini koyarak şöyle dedi: gelecek olan कि bunlardan olacak, gayri Araplardan olacak. इस्लाम ने दावा फरमाया İmanın kayıp oluşundan इंतहाई कमजोर ve Süreyya yani ülker yıldızına kadar gideceğini alametini de beyan etti Resulullah. ये निशानी Bütün bu ulemalar bunları kabul ediyorlar निशानों का पूरा होता भी देखते हैं ki o devirde निशानों का पूरा Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddia ettiği günde कि आने वाला Müslümanların iman durumları çok zayıf idi. Sanki iman dünyadan kaybolmuştu. Kısacası bu alamet इस्लाम yahut bu alametlerin tamamlandığını görüyorlar उस खिलाफत की इंतहा तक पहुंचे ve bu alametler gösteriyorlar ki gelecek olan Mesih tam zamanında geldi. मयार या आप Şunu da ben izah edeyim. फायज हुए Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam जो महाराज Hatemul Hulefa olduğundan dolayı मयार था o hilafetin sonuna kadar geldi. Minhaj-ı Nübüvvet'in मसीह माऊद होने की en yüce mertebesiydi. ताला के Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o en yüce mertebesine ulaştı. मुताबिक Hilafet ala Minhaj-ı Nübüvvet'in en yüce mertebesine ulaştı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. जिली नबी भी बने और यूं खिलाफत का जो निज़ाम Ve Mesih-i Mevud oluşundan dolayı वो आपके ve Allah-u Teala'nın önceden verdiği sözü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in içinde kendisini kaybettiğinden dolayı zilli bir nebi oldu. कुरान Onun gölgesi altında bir peygamber. Onun bereketiyle bir peygamber oldu ve böylece hangi hilafet ilerlediyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur aslında. Onun üzerindedir bu hilafet. Onun görevi Kur'an-ı Kerim'in şeriatını Müslümanların arasına yürürlüğe koymak, Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre Allah-u Teala ve kul hakkını, Allah hakkını ve kul hakkını eda etmeye çalışmak ve diğer insanlara da hak vermelerini nasihat etmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rehber tutarak ona göre hareket etmek ve cemaat üyelerine ona göre nasihat etmek ve onlara amel erdirmek, yaptırmak. खत्म होने की Onun için Hilafet-i Ahmediye dahi İslam'ın ikinci neşatinde Hilafet-i Raşide'nin teselsülüdür, हमेशा जारी रहने cari olmasıdır. की अता फरमाई İlk hilafet Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'dan bilgi edinerek belli bir müddetten sonra यकीनन yok olacağını Resulullah beyan etmişti. O hilafet yok olacak. रहने का Sonra ikinci devirdeki hilafet hakkında Allah'tan bilgi edinerek daima devam edeceğini müjdesini de verdi. Ancak hangi insanlara? Kesinlikle öyle insanlara ki hilafet ile birlikte जो जमात bağlı kalmalarının hakkını verenlerdir. लेकिन क्योंकि खिलाफत अहमदिया से जुड़े रहने का हक अदा करने वाले Takvayı benimseyenlerdir. Ameli salih yapanlardır. जमात से बाहर करवा देते İbadetlerde ileri adım atanlardır. Birçok insan vardır की खातर ki Ahmediye cemaatine girerler, katılırlar. या Ancak अलहदा कर दिए Hilafet-i Ahmediye खुद ही अलहदगी का ऐलान कर देते ile bağlı kalmasının hakkını verenler olmazlar. Onun için Allah-u Teala'nın kaderi onları cemaatten dışarı atar. अहमदिया की तरक्की में Maddiyatçılık फर्क पड़ा uğruna onlar Ahmediye cemaatine एक के जाने से अल्लाह ताला yahut cemaatten ayırırlar yahut kendileri ayrılırlar yahut dışarı atılırlar. सरसब्ज Ancak
पहले से öyle bir insan, öyle insanların gidişinden sonra Ahmedi cemaatinin ilerlemesi hiçbir zaman durdu mu? Azaldı mı? के निज़ाम को Bir insanın gitmesi neticesinde Allah-u Teala bir cemaat daha verir. उसकी तराश खराश Kuru yapraklar, kuru dallar kesilir ve yemyeşil dallar eskisinden daha fazla ortaya çıkar. Çünkü Allah-u Teala'nın sözüdür और नबी की कि पेशगोई का पास न करे। hilafet nizamını यकीनन ये पेशगोई şimdi cari tutacağız. Onun için पूरी होती चली जाएगी। Allah-u Teala bunun budaklanmasını वो bizzat Allah-u Teala kendi elinde tutmuştur. Hiç olamaz ki Allah-u Teala और कमजोर ईमान kendi en sevdiği peygamber ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne verdiği gaybi habere saygı göstermesin. Bu kesinlikle bu gaybi haber tamamlandı ve tamam olmaya devam edecek. निकाल कर ले जाते हैं। Tabii ki bazı durumlar söz konusu olur वाला ki muhalifler ve zayıf imanlılar zannederler ki şimdi biz yok olduk, şimdi yok olduk. Ancak Allah-u Teala'nın teyit edici alametler o devirden beri o devirden cemaati çıkarıp götürürler. İlk korkutucu अलैहिस्सलाम ने जमात को devir इसके लिए पहले से तैयार कर दिया था। Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra geldi cemaat üzerinde. Söylediğim gibi कि मेरा वक्त düşman memnun idi लेकिन इस बात से ve Ahmediler perişan idiler. परेशान होने की जरूरत Ancak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam वसीयत में तहरीर cemaate önceden hazır tutmuştu, bu cemaati hazırlamıştı. Şöyle diyerek Allah-u Teala beni sık sık haber vermiştir. अपने इस दुनिया Benim zamanım yakındır. वहाँ Ancak जमात के ümitsiz olmaya gerek yoktur. Perişan olmaya gerek yoktur. El-Vasiyet yazısında, risalesinde yazdı. और हमेशा Aynısı ki perişan olmayınız. Bunda her nerede फरमाया कि फिक्र kendisinin bu dünyadan göç edeceğinden haber verdi. Aynı şekilde cemaatin manevi, कि वो जमात mali तरक्की देगा ve yönetsel işlerinin devam edeceğini de beyan etti ve daima bunların devam edeceğini de söyledi. कायम होने की पेशगोई İntizami durumunu da beyan etti. Ve dedi ki üzülmeyiniz. Allah-u Teala bana söz vermiştir. तहरीर फरमाते हैं कि खुदा O cemaati çoğaltacak, ilerletecek. Çünkü bu cemaattir ancak. Ki bunun ilerlemesi फरमाता है कि कई हवादिस ज़ाहिर होंगे, ve hilafetin हफ्ते जमीन पर içinde devam edeceğini Allah-u Teala önceden söylemişti. Yazıyor Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. Allah-u Teala'nın kelamı और वो इस सिलसिले को पूरी तरक्की देगा, bana कुछ मेरे हाथ से der ki और कुछ मेरे बाद। birçok hadise ortaya çıkacak ve birçok afetler yeryüzüne inecek. अव्वल खुद नबियों के साथ Onlardan bir kısmı benim hayatımda ortaya çıkacak ve birisi benim hayatımdan sonra वक्त में olacak ve bu cemaati ilerletecek. रात का सामना Birisi benim hayatımda ve birisi benim hayatımdan sonra. है कि अब Dedi ki yani iki çeşit kudretini Allah-u Teala belli eder. Birincisi कि अब जमात kendi peygamberler vasıtasıyla onların eliyle kendi kudretini gösterir. İkincisi कमरे टूट जाए öyle bir zamandaki peygamberin ölümünden sonra zorluklar ortaya çıkar ve düşman kuvvetlenir. मरतबा अपनी Ve zannederler ki और गिरती हुई जमात şimdi artık iş bozuldu. Ve zannederler ki artık şimdi cemaat yok olacak. Ve cemaat üyeleri tereddüde geçerler. देखना जरूरी है। Ve onların belleri kırılır ve birçok insan mürted olma yolunu tutarlar. O zaman Allah-u Teala ikinci defa kendi ikinci kudretini gösterir. आप फरमाते हैं Ve düşmekte olan cemaati korur. Allah-u Teala dedi ki sizin için हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। ikinci kudreti görmeniz dahi gereklidir. Ve onun gelmesi sizin için iyidir. Çünkü o daimidir. Onun silsilesi kıyamete kadar asla kesilmeyecek. Der ki Mesih Maud Aleyhisselam ben gideceğim. O zaman Allah-u Teala ikinci kudreti sizin için gönderecek. O daima sizinle beraber kalacak. अल्लाह ताला के फजल से Allah-u Teala Berahine Ahmediye'de söz vermiştir. O söz benim zatım hakkında değil, sizin hakkındadır o söz. Allah-u Teala der ki जमात
पर मुख्तलिफ Ben bu cemaati, sana tabi olan cemaati kıyamete kadar diğerlerden üstün tutacağım. Bunlara üstünlük bahşedeceğim. की मंजिल Onun için Allah-u Teala'nın lütfuyla biz geçen आगे बढ़ती चली जा रही है। 105 seneden beri Allah-u Teala'nın bu sözünün tamamlandığını görüyoruz. जुल्म Cemaat üzerinde değişik devirler geldi. Ancak cemaat जुल्म व बरबरीत करता है। Allah-u Teala'nın lütfuyla दूसरे मुल्क में अल्लाह ताला kendi के हैरत अंगेज ilerleme yolunu, menziline çok hızlı bir şekilde ilerlemektedir. नहीं बल्कि जिस मुल्क Bir में ülkede düşman वहाँ भी zulüm ve barbarlık ile zorluklar çıkarır. फरमाता चला जाता Zulüm ve haksızlık yapar. है। जब O zaman ikinci ülkede Allah-u Teala başarının hayret verici yollarını açar. कि मेरी तमाम तर कमजोरियों के Ve yalnız bu kadar değil. किस तरह अल्लाह ताला Hangi ülkede zorluklar çıkarılıyorsa orada dahi cemaat fertlerinin imanlarını daha da kuvvetlendirmeye devam eder. और अल्लाह ताला Ve ben bunu gördüğüm zaman kendi zatımda कामिल होता है। benim bütün zaaflarıma rağmen जो जमात को आगे nasıl Allah-u Teala ले जाता चला जाता cemaati ilerleme yollarında ilerletmektedir. है। कतई नजर O zaman Allah-u Teala'nın zatı üzerinde benim imanım daha da çoğalır. Ve Allah-u Teala'nın sözlerine olan yakin daha da mükemmelleşir, kamilleşir. Kesinlikle Allah-u Teala'nın elidir ki cemaati ileriden ileriye götürmektedir. Ve her kimi Allah-u Teala halife yapacaksa और आपके गुलाम onun durumu nasıldır ona bakmadan खिलाफत Allah-u Teala mutlaka ona destekleyecek inşallah. Hilafeti hamisenin kıyamından sonra dahi Allah-u Teala अल्लाह ताला के kendi bu fiili şehadetini dahi ortaya çıkardı. Ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü, gaybi haberi ve Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın वालों की gerçek aşığının sözü ki hilafet daimi olacak kendisinden sonra bu Allah-u Teala'nın kesinlikle kaderidir ve gelecekte dahi bu nizam Allah-u Teala'nın lütfuyla cari olacak, cari kalacak inşallah Teala. Ancak अल्लाह ताला फरमाता है Allah-u Teala कि जब मोमिनों को hilafetten feyiz bulanların bazı alametlerini beyan etmiştir. रसूल की Bu demin okuduğum ayetlerde Allah-u Teala bütün वातान bu sözlerin haritasını çizmiştir. और इताअत Hilafetten feyiz bulanlar için gereklidir. Allah-u Teala der ki यही हैं जो कामयाबियां देखने वाले हैं ne zaman müminlerin kararı için Allah और खालिस ve Resul'e doğru çağrılırsa onların cevabı şu olur: Semena ve atana. कि इसमें जहां अल्लाह ताला Biz duyduk ve itaat ettik. वहां हुकूकुल इबाद की Dedi ki ancak bunlardır felaha uğraşanlar, başarı yolunu görenler. उनकी निजाम की तफसील है कुरान करीम एक मुकम्मल Yani burada yalnız ibadet ve halis dinden bahsedilmemiştir başlangıçta. Kur'an-ı Kerim'in iddiasının olduğu gibi burada nerede Allah-u Teala'nın hakları beyan edildiyse kul hakkı dahi beyan edilmiştir burada. Toplumsal nizam dahi beyan edilmiştir. Hükümet nizamı dahi beyan edilmiştir. Kur'an-ı Kerim mükemmel वो सामने रख bir hayat yasasıdır. Burada her kim dünya muamelelerini ve cemaat nizamı olmasına rağmen kendi kavgalarını मियां बीवी के मसाइल में cemaat nizamı içinde bir çaba olur ki şeriat ve yasa और बदनीयती का ऐसे göz önünde bulundurarak karar verelim, इनकार करते हैं कि जमात düzeltelim. Cemaat nizamına inkar ederler और जब अदालत में उनके ve ülke adaletine götürürler. या वो कुछ ना Özellikle मिले जो ailevi ve ev meseleleri konusunda ve diğer meselelerde de यही बातें हैं ve kötü niyetlerini görüyoruz. Çünkü ilk olarak inkar ederler ki cemaate ben getirmeyeceğim bu muameleyi ve sonra mahkemede onlar aleyhinde karar verilirse अल्लाह ताला yahut फरमाता है कि मोमिन वही हैं istedikleri gibi karar verilmezse o zaman cemaate gelirler. तय करते हैं Bu sözlerdir. और निज़ाम जमात कोशिश भी करता है उसको चाहिए भी कि उनके फैसले Bu insanın imanın zaafını gösteren bu işlerdir. Allah-u Teala der ki हिस्से को भी तंबीह mümin ancak onlardır ki kendi muamelelerini Allah ve onun Resulünün kararına göre kararını verdirirler. Ve nizamı, cemaat nizamı
çaba sarf eder ve çaba sarf etmelidir de. Ki onun kararı Allah ve Resulünün kararına göre olsun. Burada nizam cemaatine dahi ben uyarmak istiyorum. Bazen के साथ लोगों के दरमियान derinlemesine giderek Kur'an ve sünnetine göre karar vermezler. आजकल जमात Onlar dahi günahkar olurlar. Ve cemaat nizamının अल्लाह ताला ve hilafetin पैदा हो चुकी है birisinin uzaklaşmasına da sebep olurlar. Allah-u Teala hilafetin और हर मामले को görevini insanlar arasında insafla karar vermek olan görevini beyan etmiştir. Bugünlerde cemaat होती जाएगी जमात की içinde o kadar Allah-u Teala bir genişlik yaratmıştır Allah-u Teala'nın lütfuyla. कौन और ओहदेदार O kadar cemaat genişlemiştir अगर वो ki halifenin her yere gitmesi ve her muameleyi direkt olarak eline alması mümkün değil. अपने काम से अंजाम नहीं देंगे Ve inşallah Teala bu ilerleme olmaya devam ederse bunda daha da bu durum zorlaşacak. Onun için hangi görevler görevlendirildiyse eğer onları Allah-u Teala'nın korkusunu duyarak ve takva ile और उन karar vermezlerse, kendi işlerini yapmazlarsa फैसलों की जिम्मेदारी की है halifenin ismini de kötüye çıkaracaklar. Ve Allah-u Teala'nın önünde kendileri günahkar olurlar. Ve halifeyi dahi günahkar yaptıracaklar. Onun için özellikle kadı beyler ve görevliler ve amirler दार हैं ki karar verme yetkileri kendilerine verilmiş olanların जहाँ अल्लाह ताला hepsinin insaftan yana olarak ने फरमाया है hilafetin kuvvetlendirmelerine sebep olmaları lazım ve kuvvetlendirmelidir onlar. Yoksa bunlar sözde görevlilerdir और निज़ाम ve hilafet nizamının cemaatini kökünü kazırlar. हाँ सुरखरू होने वाले हैं Allah-u Teala वहाँ haliseten ओहदेदारों Allah-u Teala'nın tanıkmasını benimseyerek है नकायजी का başarıya ulaşanlardır bir tarafta. Cemaat nizamını आप भी ve hilafet nizamını tam olarak itaat edenlerdir. काम करें Bazı insanlar करें ve Allah-u Teala katında onunla başarıya ulaşanlardır. जाने वाली हो Fakat aynı yerde ben bu gibi görevlileri ve kimlerin eline karar verildiyse kadılar da onların kapsamındadır. Onlara da söylüyorum ki sizler dahi अदा करने की कोशिश करना Allah-u Teala ve onun Resulünün emrine göre harekete geçin. ऐसा आएगा Öyle bir şey söylemeyiniz पकड़े जाएंगे ki sizi insaftan, adaletten uzaklaştırsın. वो तो होगी Takvadan खुदा ताला की सजा की yok olsun, uzak olsun. Halifenin temsilciliğinin hakkını vermeye çalışın. सिर्फ ओहदेदार बनना नहीं Eğer değil ise o zaman öyle bir zaman gelecek ki mutlaka yakalanacaksınız. फिर अल्लाह ताला फरमाता है Ve maddiyatı işlem yapılacak fakat Allah-u Teala'dan da ceza göreceksiniz. Görebileceksiniz. रसूल पर ईमान का दावा है Onun için bu çok korku yeridir her görevli için. Görevli olmak yalnız görevli olmak değil. दुनिया में Büyük bir sorumluluktur. Sonra Allah-u Teala der ki का दावा है eğer Allah-u Teala'ya iman ediyorsanız, अल्लाह और onun Resulüne iman ediyorsanız, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiğinizi iddia ediyorsanız dininizi dünyadan daha üstün tutacağınıza दी जाती है उन पर अमल करो tutacağınızı iddia ediyorsanız दावे करना कि हम o zaman Allah-u Teala ve onun Resulünün her emrine bağlı kalın. İtaat edin. Zamanın imamı size söylemiştir. हाल जानता है Her ne söylediyse ona göre amel edin. Halife tarafından hangi size nasihat edilirse ona göre amel edin. Yoksa sizin yeminleriniz ve yüksek iddialarda bulunmanız, biz bunu yapacağız ve şunu yapacağız demeniz aslında anlamsızdır. कि खलीफा वक्त Allah-u Teala sizin kalplerinizin durumunu bilir. O bilir ki समझेंगे लेकिन बात onun bilgisi içindedir ki siz ne diyorsunuz ve ne yapıyorsunuz. बल्कि कुरान करीम के जो अहकामात हैं Biz her içtimada तामील करने की şöyle bir söz veriyoruz. Ben halifenin hangi maruf karar verirse ben ona bağlı kalacağımı gerekli göreceğim. Ancak bazen küçük küçük şeylerde biz ona bağlı kalmıyoruz. और वो जो वेस्ट को Aksine Kur'an-ı Kerim'in buyrukları बातें हैं वो बातें
शायद और भी सामने आ Ne dahi बहरहाल औरतों की मिसाल इस वक्त मेरे सामने है। onlara dahi bağlı kalmıyoruz. Onlara dahi itaat etmiyoruz ve en küçük seviyeye dahi ulaşmaya çalışmıyoruz. Ben bir örnek veriyorum. मुल्क में रहती है हयात Burada होना चाहिए और Batı sahilde bir toplantı oldu. Birçok şey vardır. Belki daha da ileri benim gözlerimin önüne çıkacak. Kadınların durumu benim gözlerimin önündedir. ये मामूली हुक्म नहीं कुरान Ben dikkat ettiydim onlara. Bizim her kadının bu batıda yaşayan hayalı elbisesi olmalı ve hicab olmalı. Kendinizi örtmelisiniz. जिनको शायद लजना ने जबरदस्ती निकाब पहना Bu Kur'an-ı Kerim'in emridir. अपने बुरके जो Küçük bir emir değil, Kur'an-ı Kerim özel olarak bu emir vermiştir. Buna göre amel edin. सफाई करने Ancak इकट्ठा कर रहे हैं belli bir zaman müddet sonra ben gördüm ki buna asla dikkat yoktur. का हुक्म औरत और मर्द Hatta bazı kadınlar belki lacna zorla onlara tesettür ettirmişti. को खास तौर पर Lacnanın burkalarını camide bırakıp gittiler. Ve temizleyenler onları topluyorlar. मर्दों की नजरें पे İslam'da haya emri kadın ve erkek her ikisine vermiştir tabi. और ये हुक्म Ancak की बेहतरी के लिए दिया गया है। kadına özellikle Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki kendinize bakın. दुनियादारी गालिब है इसलिए Çünkü नहीं देते तो अल्लाह ताला फरमाता है erkeklerin gözleri serbest olur. आने वाले होंगे अगर नहीं तो अल्लाह Ve bu emir her ikisinin iyiliği için verilmiştir. ताला खुदा ताला के अहकामात को खोल कर Hiçbirisinin bir çabası yoktur bunun üzerinde ama maddiyatçılık üstün olduğu için buna dikkat etmezler. हो जाओगे Allah-u Teala der ki eğer amel ederseniz o zaman başarıya ulaşan olacaksınız. Eğer değilse o zaman Allah-u Teala der ki Resul'ün görevi mesajı iletmektir. Allah-u Teala'nın emirlerini açık olarak beyan etmektir. Eğer amel ederseniz hidayeti bulanlardan olursunuz. हम भी फरमाते हैं Biat hakkını verenlerden olursunuz. देगी अगर उसके साथ Eğer değil ise o zaman Allah-u Teala her şeyi bilir. एक बुनियादी Yalnız şununla memnun kalmayınız मकसद खुदा ताला ने ki biz Ahmedi olduk. Yahut Ahmedi bir evde doğduk. हमारे अच्छे भले कारकुन भी सुस्ती दिखाए Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki दार हैं benim biyetim sizin için asla faydalı olmayacak. Onunla birlikte ameli salih yoksa. शद नमाजी मस्जिद में Sonra namaz खुजू से temel bir emirdir. की बीवियां बता देती हैं İnsanın hayatının gayesi olarak beyan etmiştir Allah-u Teala bunu. Ancak bunda dahi खुदा ताला bizim için büyük görevliler dahi bazen tembel olurlar. Bazı görevliler vardır. Çalışırlar. Çok aktiftirler cemaat içinde. Burada namaz dahi kılarlar camide huşu ile. Fakat onların karıları anlatırlar खुदा ताला ki bu evde namaz kılmaz. Evde olunca. हासिल करने के लिए Onun için Allah-u Teala'nın en önemli bir emrine göre amel değilse o zaman biz şunu yapacağız, bunu yapacağız diye iddia etmeniz abestir. Önce durumunuzu düzeltiniz. Ve durum böyle olursa में तरक्की करते चले जाने की Allah-u Teala'nın her emrine göre amel ederseniz लाने की तरफ तो Allah-u Teala'nın rızasını ele geçirmek için bir çaba olursa फैज पाते o zaman ancak Semena ve Atana'nın hakkını verenler bir Ahmedi, bir mümin olarak isimlendirilebilir. Ve bu olursa मुकाम से imandan sonra लोग फायदा उठाएंगे ilerlemeye तो मुमकिन हासिल devam ederse, ameli salih etmeye devam ederse खुदा ताला o zaman hilafetin mükafatından mükafatlanılacaksınız. Yani Allah-u Teala bu söz और हर तरह के öyle insanlara vermiştir वाले होंगे ki और अल्लाह ताला hilafetin durumunu bundan istifade edecekler. जो खिलाफत की सूरत में उन्हें Öyle kuvvet bulacaklar. Onların korkuları emniyete dönüştürülecek. Ki iman edenler ve ameli salih edenlerdir. Ve ibadet edenlerdir. Ve her çeşit şirkten korunanlardır. कहीं ये निज़ाम जारी नहीं हो सकता Ve Allah-u Teala'nın bu mükafatına şükredenler olacaklardır. Hilafet şeklinde kendilerine verilmiş olan. Söylediğim gibi इस्लाम को Ahmediye cemaati हिस्सा मिला बस हमेशा याद रखें Şimdi Allah-u Teala bu nizamı yürürlüğe koymuştur. Cari etmiştir ve başka bir yerde cari olamaz. Mümkün değil. Ahmediler Allah-u Teala'nın lütfuyla şanslıdırlar.
Allah-u Teala onlara hilafet nimetini vermiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandıklarından dolayı payı almışlardır. फिर तमतम Onun için daima hatırınızda olsun. खौफ की हालत भी अमन में बदलती चली जाएगी। Allah-u Teala'nın sözü gayrimeşru değildir. Şartsız değil. Bazı şartlarladır. और इस Bu दौर में şartlar yerine geçerse ने भी देखा कि किस तरह अल्लाह ताला Allah-u Teala'nın lütfuyla o zaman kuvvetleneceksiniz. Temkinet yani şan ve kuvvet size nasip olacak ve korkunuz emniyete dönüşecek. Cemaatin üyeleri कि खिलाफत खाल birçok defa bunu gördüler. Ve bu devirde dahi हालत थी yabancılar dahi bunu gördüler. Nasıl Allah-u Teala Ahmedilere sekinet vermektedir. कि आप देखें Ve bunu gayrı yabancılar dahi görürler. Daha önce de birkaç defa beyan ettim, birkaç defa beyan ettim. फरमाया था İlafeti Hamise'nin seçiminden önce इस शान से पूरा फरमाया Ahmedilerin durumu neydiyse gayrı Ahmediler dahi onu görüyorlardı. Ve bazılar कि खौफ अमन में ऐसा düşünüyorlardı ki şimdi bakalım cemaatinin neticesi nasıl olacak. Ancak Allah-u Teala कि वाकई Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermişti. कि मैं ये तो नहीं मानता Onu o kadar şanlı bir şekilde tamamladı ki dünya hayret içinde kaldı. Ve emtiye vasıtasıyla gayrı Ahmediler dahi gördüler. Korkuları o kadar bereşe dönüştüler ki gayrı Ahmedi bir pir, bir Ahmedi tanıyordu. Ona dedi ki ben diyemem ki sizler doğrusunuz. Ancak ben kabul ediyorum. Bütün bu manzarayı görünce ki Allah-u Teala'nın fiili şehadeti sizinle birliktedir. और जिद पर कायम रहते हैं। पाकिस्तान Allah-u Teala'nın yardımı mutlaka sizinle beraberdir. Ama ben kabul etmeyeceğim. Ben inanmayacağım. हार है कि ये अहमदी Yani öyleler dahi vardır. जा रहे हैं। Öyle insanlar dahi olur. ये मैदान तो Her şeyi görünce dahi görmelerine rağmen yine inat ederler ve ona bağlı kalırlar inatlarına. खत्म नहीं होते Pakistan'da bir zulüm hareketi devam etmektedir. Şunu gösteriyor bu ki bu Ahmediler मैंने अहमदियत ilerlemeye devam ediyorlar. कि हमारा मौला हमारा Bunların sahaları daha da genişlemektedir. Ve biz çaba sarf ediyoruz bunları yok etmeye, fakat bunlar yok olmazlar. Biz nasıl bunları yok edelim? Ancak तुम्हें कहा bunlara ben söylüyorum. Ey Ahmediye cemaatinin düşmanları, unutmayınız ki bizim Mevlamız, bizim velimiz अब हज़रत मसीह मौद bizdir. Allah'tır. Hep bütün kuvvetlere sahiptir. हज़रत का झंडा अब दुनिया में मसीह मौद के गुलामों ने लहराना है। O hiçbir zaman sizi başarıya ulaştırmayacak. अल्लाह मिनहाज नबूवत पर यकीन रखते हैं। İslamiyet'in ilerlemesi şimdi Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlıdır. की लड़ी में पुरोए हुए हैं। Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı şimdi dünyada बस तुम्हारी Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın köleleri dalgalandıracaklar bunu. Öyle insanlar bunu landıracaklar ki hilafet alamine hacı nübüvvete kesin olarak inananlar bunu yapacaklar. Hilafete bağlıdırlar onlar. बात को भी याद रखना चाहिए। Cemaate içindedirler. मैंने कहा Hablullah'ı Allah-u Teala'nın ipini yakalamışlardır. Onun için sizin hiçbir çabanız, hiçbir yaramazlığınız, hiçbir saldırınız, hiçbir hükümetin yardımınız Hilafeti Ahmediye'ye kendi gayelerine ne mani olamaz. Ahmediye cemaatini de durduramaz. Cemaat üyeleri de bilmelidirler. Söylediğim gibi अल्लाह के रहम से takvayı benimsemek, हिस्सा लेने वाला हूं। namazları kılmak, mali fedakarlıkta ileri adım atmak, onlara hilafetin feyizinden feyiz verecek. इसमें से Feyiz yap etme devam edecek. Onun için her üyenin görevidir जिन्होंने जिनके में ki tam çaba sarf etsin या जिन्होंने ki Allah-u Teala'nın merhametinden payı alabilsin çoklukla. की रजा हासिल करनी है Şimdi ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın कहते हैं। bazı iktibaslarını Vesiyet Risalesinden de yazmıştır. Onlar रूहुल कुदस से हिस्सा लो कि बजूज रूहुल कुदस के हकीकी तकवा हासिल nizam-ı hilafet hangi insanlarda devam edecekse, cemaate bağlı kim kalacaksa, वो राह Allah-u Teala'nın rızasını kimler bunu alacaksa, Allah-u Teala onlar, Mesih Muhammed Aleyhisselam onlar hakkında der ki, sizin dahi kendi nefislerinizi pak ederek Ruhul Kudüs'ten pay alamazsınız ki, çünkü Ruhul Kudüs olmadan takvayı benimseyemezsiniz gerçek.
ve nefsani hislerinden uzaklaşınız. Allah-u Teala'nın rızası için öyle bir yol benimseyiniz ki ondan daha dar bir yol olmasın. Dünyanın lezzetlerine aşık olmayınız ki onlar Allah'tan ayırırlar ve Allah-u Teala için acil hayatı benimseyiniz. वो तुम्हारी मदद करेगा। Allah-u Teala'nın razı olduğu bir खुदा की रजा को तुम sancı ही नहीं सकते जब तक तुम अपनी रजा ve bir अपनी लज्जात छोड़कर अपनी इज्जत छोड़ yenilgi, bir zafer yenilgi Allah-u Teala'nın rızası eti daha iyidir. Eğer doğru iseniz ona geliniz. O her yolda size yardım edecek ve hiçbir düşmanınız size zarar vermeyecektir. Allah-u Teala'nın rızasını hiçbir zaman ele geçiremezsiniz. तुम उन रास्तबाजों के वारिस की Kendi rızanızı terk ederek, kendi lezzetlerinizi bırakarak, kendi izzetinizi bırakarak, kendi malınızı bırakarak, kendi canınızı bırakarak Allah-u Teala'nın yolunda ölüme benzeyen bir acıyı kabul etmedikçe, eğer bu acıyı kabul ederseniz Allah-u Teala bir sevgili bir bebek gibi sizi kucağına alacak ve eski insanların varisi olursunuz ve her nimetin kapıları sizin açılacak. Ancak azdır öyle olanlar. Allah-u Teala bana muhatap olarak dedi ki takva öyle bir जुबान से ağaçtır ki kalp içinde bunun olması lazım. देखो मैं तुम्हें सच सच कहता हूँ Takva bütün bahçeyi sulayabilir. Öyle bir takva öyle bir नफ्स से जहन्नम करीब है जिसके तमाम eğer takva baki kalırsa her şey bakidir. बल्कि कुछ खुदा İnsan öyle fuzul işlerden faydası ne ki dil ile iddia ediyor ancak kademe sidik yoktur. बातें अब से Ben size doğrusunu söylüyorum. Bir insan mahvolmuştur. Din ile dünyayı da bulunduran kendi zatında. खुदा तुम्हारे साथ होगा Ve bütün iradeleri Allah için yok ise o da cehennemden daha yakındır. Bir kısmı Allah için, bir kısmı dünya için olan. Dünyanın zerre kadar sevginiz varsa bütün ibadetleriniz abestir. तुम्हारी जिंदगी Dedi ki eğer sizin nefslerinize göre ölürseniz o zaman Allah-u Teala sizinle birlikte olacak. और हर एक तलखी और मुसीबत के वक्त Sizin içinde bulunduğunuz ev bereketli olacak ve dualarınıza Allah-u Teala sizin evlerinizin duvarına Allah rahmet indirecek ve onun içinde bulunduğunuz şehir bereketli olacak. Eğer sizin hayatınız ve sizin ölümünüz ve sizin her hareketiniz ve sizin her işiniz Allah için olursa ve her acı ve musibet zamanında Allah-u Teala'yı imtihan etmezseniz ve alakayı bozmazsanız, ileri adım atarsanız o zaman ben doğrusunu söylüyorum. Siz Allah-u Teala'nın özel ulusu olursunuz. Kavmi olursunuz. Siz de insansınız. Benim insan olduğum gibi. Benim Allah'ım da sizin Allah'ınızdır. Onun için pak kuvvetlerinizi zayi etmeyiniz. Eğer tam olarak Allah-u Teala'ya eğilirseniz görünüz ki ben Allah-u Teala'nın menşeinize göre söylüyorum. के साथ पेश Siz Allah-u Teala'nın seçilmiş kavmi olursunuz. Allah-u Teala'nın yüceliğinizi kalbinize yerleştirin ve onun tevhidini yalnız dilinizle değil amelle olarak yapınız. Ki Allah-u Teala amelle size lütfetsin. बात जिससे खुदा राजी हो Kinden uzak tutun. Uzak durun. İnsan oğlunu sevin. चाहते हैं Onlara sevgi gösterin. Hayırın her yolunu benimseyin. Kim bilir ki Allah-u Teala hangi yoldan sizi seçecek. Size müjdeler olsun. तुम्हें जाया कर Yakınlık sahası açıktır. Her insan dünyayı sevmektedir. Ve Allah-u Teala'nın rızası olduğu şeye göre dünya dikkat etmemektedir. Her kim bu zorla bu kapıdan girmek isterlerse onlar için fırsat vardır ki Allah-u Teala'nın özel mükafat ele geçirsinler. Unutmayınız ki Allah-u Teala sizi zayi edecek. Siz Allah-u Teala'nın eliyle atılmış olan bir tohumsunuz. Allah-u Teala der ki bu tohum mutlaka çoğalacak, büyüyecek. Her taraftan bunun dalları çıkacak ve büyük bir ağaç haline gelecektir. Onun için Allah-u Teala'nın sözüne inanan ve aradaki iptilalardan korkmayana mübarek olsun. और वो ईमान Aradaki musibetler dahi gereklidir ki sizi Allah-u Teala sınasın. Kim doğrudur, kim yanlıştır kendi iddiasında. Allah-u Teala bana muhatap olarak dedi ki ben kendi cemaatime bilgi vereyim ki her kim iman ederse öyle bir iman ki onunla birlikte dünya yoktur ve nifak ve जो तवक्कुआत हैं ve itaatın hiçbir derecesinden mahrum değil ise böyle bir insanlar Allah-u Teala'nın sevdiği insanlardır ve Allah-u Teala demiştir ki bunların kademleri sıdık kademidir. Allah-u Teala hepimize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi cemaati hakkında मयार हासिल करने की तौफीक अता फरमाए
beklentileri neyse हमेशा onlara göre onlara yerine getirmemizi bize nasip etsin. Ahmediye hilafeti ile gerçek ve vefa alakamız olsun. İtaatın en yüce mertebelerine ulaşalım. Amin. İbadetimizin en yüce mertebesine ulaşmamızı bize nasip etsin. Ki hilafetin lütfuyla daima biz feyiz bulalım. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر